emotweni. Abahlali banyanzeleka ukuba basebenzise le bhlorho ingcangcazelayo ukuwelisa izihlobo nezalamane, kananjalo nezigulane kumlambo uMzimvubu eMount Elief eMpuma Kapa. Kukho abantu abangakwazi kwakuwela kule nto kuthiwa udebedebe. Umuntu otshonile funeka efukuliwe. Basokola abantu abangabafana kakhulu. Abantu endibaziyo nesibangcwabileyo bangapha kwe-30. Oh hayi, kubuhlungu ukuba lapha kakhulu. Sikumhlaba wasemaXesibeni eMpuma Kapa. Enzonzobileni yale ngingqi ziilali zakuNozitena kumasipala uMzimvubu. Le bhlorho yathiywa ngokuba kukutebetebe ngenxa yokungazinzi kwayo. Ilikhonkco ke phakathi kukaNozitena nasesihlahleni. Iinkosi zezilali uNkosi uMlungiseleli Gogela noMama uNqabeni kudala bedibanisa iintloko bezama isisombululo. Le bholorho ilapha asiyo bholorho le, udebedebe. Kukho abantu abangakwazi kwakuwela kule nto kuthiwa udebedebe. Njengoba nawe uyibonile uba iyatshukuma kakhulu kabayoyikeka. Bahambi bade bagaqe ngamadolo sebezincamile. Ngale mini umzimba katata uLibabalo Ntulini ubuyiselwa ekhayeni ukuya kubekwa kwikhaya lakhe lokugqibela eBhekayeke. Bawela uMzimvubu besebenzisa le bhlorho inobungozi. Amadodana ezilali ayadibana ukuncedisana ukuthwala ibhokisi bawele kule bhlorho.
Bayancedisana ukuthwala ibhokisi kwingqatsini yelanga. Kubathatha imizuzu engama-40 ukusuka kuTebetebe ukuya kwilali iBhekayeke, nalapho azawungcwatyelwa khona ubawo uLubabalo. Bayaphumla bamngenise ngaphakathi umfi xa efika emzini wakhe. Kodwa ibholoko yona ilungu emveni kwaloo nto Bathabathise kwakhona ukuya ekhaya khulu apho akhoyo amangcwaba osapho. Umuntu otshonile funeka efukuliwe ngoba akukho noba kubanjiswane ngoba ikhofini ifuna abantu abayi-4. Kodwa apha kule Tebetebe bayagodlwa abantu, basokola abantu abangabafana kakhulu. Ngosuku olulandelayo sibuyele kuNozitena. Unesifuthu na? Khawuma ndenze ukukhathazele kancane. Ayingomfi kuphela owezwa kule bhlorho. Sidibene nenye yeenkonde utata uNdobe encediswa ukuwela esiwa kwiziko lempilo elikufutshane. Kukho abantu abagula ngolona hlobo lusizi. Ekuseni namhlanje sigagene notata ogula ngeyona ndlela, othatha itreatment yakhe ngapha ekliniki kwaGogela. Kufuneka athwalwe, aweliswe kulo Tebetebe. Minintsi imicelimngeni kaba apha ngaphesheya sinomcelimngeni nje omkhulu wento yamanzi angekhoyo, even iivenkile ezingekhoyo, indlela ke ngokokuqwela ayikho ngapha. Ukuze abantu bakwazi uba baya edolophini okanye bafumana izinto abazifunayo, funeka bewele kulo Tebetebe eyothenga nje ityuwa kuphela beze ngapha kuthi. Abantu abaninzi bathi kuba bemoyika lo Tebetebe bangene emanzini, bazifumanise bengamaxhoba okuhamba namanzi. Bambi kuthiwa bayaphoncuka nokuphoncuka khona apha kulo Tebetebe, umuntu afunyanwe sejinga okanye semanzini. Ibhlorho iTebetebe yokhiwa libandla lamatshetshi kwiminyaka angaphaya kwama-20 adlulayo. Abantu bangapha xa bewela babewela ngento eyikona so ingathi yenziwe ngekheyisi yetamati. Kuwelapho namabhokisi ayiwelwa, kuwelwapho. Baswelekile abantu yiloo nto. Ndithe mandizivele ke mbukeli ukuba kunjani ukuwela kule bhlorho ibhetyebhetye. Iyoyikeka, iyashukuma. Yho, andoyiki bawo. Uba wesi xa sofike apha phakathi emanzini, kule ndawo inamanzi, vele woyike nya. Yho, bawo. Oh, Mahlubi. Yho, uyayibona uba ayizinzanga kwayona le bhlorho. uNozimantshanga litshantliziyo kule ngingqi.
Asinawuyeka ke ukubulela icawe yase-Anglican Church ngesipho sale bholorho abathi basipha sona. Kamba siyile ndawo sikhe sizibuza uba ukuba yayingazange le nkonzo isibonelele ngale bholorho inoba ngabe sithini ngoku. Kule ndawo yalo tebetebe kunamntwana nangoku owaswelekayo owayeya ekliniki. Kwathi ngoba mhla ethi uyaquthela wemkana amanzi notata nomnye ubhuti, umntwana ubhuti wayiwela ngebhayisekile apha kutebetebe. Waya kutshona ngapha ngaphesheya wafunyanwa ngakusa. Notata naye watshona pha wafunyanwa ngakusa. Abanye abantu ibenzela ingxaki le nto yalo tebetebe ngoba naye kuba ngoku akasemanga ngendlela owayakha ke engayo. Sowulele ngecala, sowuneendawo ezingekhoyo, amaplanga ophukile, ezi zilentoza lamacingo akhona sekhona ajingayo. Akusahambeki njengohlobo, into eninzi njena hayi iyasokolisa. Malunga neyure ukusuka kutebetebe yibhlorho iMachibini neyakhiwa ngurhulumente ngaphaya kweminyaka 10 eyadlulayo njengenye indlela. Kodwa njengalena ibhlorho iMachibini nayo imfutshane yaye iba neempuphuma ngeemini zokuna kwemvula enamandla, nto leyo enyanzelisa abantu ukuba babhenele kwibhlorho itebetebe. Sinayo ke ibridge. Ungahleka ulala. Ibridge yethu ngumzukulwana xa siyibiza yebridge. Kuba kaloku jonga lamanzi angaka. Avela igcwale ngaphezulu ingabikho ngoku ikhona. So aba bantu bebeswelekile ababini ebegcwele amanzi ikhona. Aba bantu bahamba ngezidonki basokola ikhona ngoba kaloku ngumzukulu incinci ithi ubuyiva amanzi amancinci into engenamsebenzi yemvulanyana encinci seyigcwele seyiphuphuma. Ungalibali kuba abahlali babeyikhalazile kwayilaa ndawo yalaa bridge bathi ngeke ilunge phayana because phaya sisizinda samanzi, kulapha amanzi aqokelelana khona. So awukwazi ke ngoku apha amanzi abukhali kangaka into yobana ubeke umzukulwana ongakaya. Uyabona laa bridge epha izantsi, uba ibiyibridge ephakemeyo ngewungekho sisi apha, ngesingahlalanga kule ndawo. Ibhlorho iMachibini iginye imiphefumlo eliqela. Kaloku uAkhona obenama-32 iminyaka obudala waphulukana nobomi bakhe ngethuba ewela kule bhlorho. Usapho lwakhe lusaxhelekile emphefumlweni. Yiva nje indlela ababalisa ngayo ngaloo mini umntwana wabo ephuma umphefumlo. Ngoba amanzi wona kwakungoMvulo ngaloo mini ebuya emsebenzini, wehliswa e-tollgate. Wathi lo muntu ngoba amanzi kwakunetha, wathi angagoduka angaweli emfuleni. Kuthiwa wathi yena hayi ndiyolala ekhaya. Ndathukuthezela ngoba ndiyamazi buya ngoMvulo. Ndambuza ebantwaneni ndandisekufeni apho ndandikhona. Ubuyile na Akhona na? Hayi mama kabuyanga. Hayi anike nenze nto zenu endimane nizenza. Ndizawuba ukhona na? Hayi bathi abantwana mama asimcholi usisi Akhona. Ndifonele kudade wabo apha endakeni. Athi udade wabo oko bendisedolophini mama ndimfowunela engayibambi ifowuni. Ndamfowunela utata uNkosi ndathi kukhona abantu abasengxakaya ebapha endarhala okuthiwa balapho. Kunoba babona ntoni na? Uthi utata uNkosi hayi kuthiwa kutshone inkomo. Phi tata uNkosi? Zitshone emanzini apho. Ndathi ndicela ukuyoguqula inkomo hleze kuzawuvela umntu kweyo ndawo ngoba kaloku akutshonanga nkomo pha. Ndangazi noba bethetha inyani noba bengathethi inyani ukuthi abantu baboneni pha.
kufowune umuntu wasemsebenzini abuze uba akhona ufikile na, ndithi ke naye akhona akafikanga. KungoMvulo kuzoba ngoLwesibini ke ngoku kungolwesibini. Akafikanga akhona. Athi mama ndicela ukuthi anibhekene nasemifuleni. Bekunethile, bekunjani ngapha imvula. Ndithi mina begijima imigobhozane ngapha. Hayi ke kube lapho ke ndisuka khona ke ngondivele ndiphambane ke ngondingazi uba umntanami uphi uye wehlika wathini. Lamini ndiyofuna kunye nalamadoda. Ndiqale kuyo lebholorho ndehla. Sahamba sachola iplastic enamaphiji. Saphinda sahamba sachola umbona. Sehla kwilanga lesibini. Kwaqhamuka amakhonko bengaphesheya kwethu. Athi nanku simcholile. Ndithi undawoni bathi ke bona ungaphesheya. Kwindawo ekuthiwa kusendarhala amkhuphele ecaleni. Nandibuza ke kubantwana endandihamba nabo. Bathi wagaxeka ekhunini, isiqonga sekhuni. Safike sabanjwa lihlahla. Wangena kanje apha kuso. Nabemchola ke bamchola ewuye kona kodwa edumbile. Ubavumile Jacob ngomnye weentsapho ezalahlekelwa zizihlobo ngenxa yokugcwala komlambo. Wayiwela kulomzimvu. Ewela segoduka. Wahamba kumfowethu kanjalo namanzi kanjalo. Wabona abantu caca uba hayi akusekho uba ungasathiwani ngoku seswelekile. Mna njengoba ndikhula nje ndizalwa apha, abantu endibaziyo nesibangcwabileyo ndikhona ndimdala ndibona bangapha kwe-30. Uyabona xa kuthe kwahamba umuntu namanzi ufunwa ngaba mama balapha balusizo babonayo. Ufunwa ongathi kulahleka inkomo. Iyaphela 4 days kufunwa umuntu. Hayi kubhlungu kuba lapha kakhulu. Uakhona ebengumsebenzi wasefama nosapho lwakhe beluxhomekeke kuye ngento yonke. Bekuyindodo akhona apha ekhaya. Bendithi nangaba kuphele ukudla esemsebenzini ngimxelela uba akhona siphelelwe ukudla. Athi yena mama nigade imoto. Nigade imoto izawufika imoto. Lokudla. Njalo. Benguyena mntwana apha ekhaya lo. Emva kweminyaka eliqela yenkululeko nabantu abaninzi abathe baphulukana nemiphefumlo yabo ngenxa yeebhulorho eziphuphumayo nokungabikho kwendlela ude enzeni urhulumente. Asingeke sikhanyele, zininzi kakhulu izinto ezenzekileyo ezibuhlungu ezehlela abantu. Siyazazi ezo zinto. Nathi njengabantu abahlala kweli phondo we can relate to ezo stories njalo. Kodwa ke siyafuna ukubathembisa abantu ukuba ngabana ezicwangciso zethu ezo zicwangciso ezi-open ended, zizicwangciso ezinazo indawo ezizawuphela kuzo. Kulo nyaka mali 2022-2023 zibridges ngama-60 ezi-identifyiweyo as i-priority. Kodwa ke ngelishwazi elikhulu kwakhona ngenxa yemali zibridges ezili-18 ezizawuthi zenziwe through the presidential intervention. However, siliphondo thina sizikhommithile kwibhlorho ezisithoba ezizawuthi zenziwe kulo unyaka mali. If you tally up those numbers, you'll get approximately 27 bridges that are set to be done within le financial year. Elokuba kusweleka umuntu uyafika urhulumente. Aqaqanjelwe nathi. Futhi nide nithembe into yoba uyabona kule game inene bazawuva. Iphele loo nto kuphele kanjani.
Ivini ikomkhulu ke ngabantu esibazi njengabantu abajongana neengxaki zobana nanku ubani udelele ubani, nanku ubani sicinga uba basebenza ngolo hlobo. Elalapha ikomkhulu akho nto lingayenzanga, akho nto ingenziwanga ngalaa makomkhulu, akho nto bangakhange bakhe bayenze. Urhulumente uthembise ngeyona ndlela, abeke nee-dates athini. That bridge in particular was never built by urhulumente. Yakhiwe ngama-missionary ayefuna kubekho easy access to icawa. That's the information we are getting. Akho kwandlela yemoto eyapha. It's a pedestrian bridge. Kodwa ke siya-acknowledge bangabana there is i-need yayo ibhlorho phaya ngoba indawo convenient for abantu. Kusezo sizathu urhulumente ngenelele through national, provincial and local government. Malunga neeyure ezine zomgama wokuhamba ukusuka kwibhlorho iTebetebe. Kukho enye ibhlorho ebizwa ngokuba kusesilindile nekhukhuliswe zizikhukhula. Abahlali balo mmandla abanandlela yimbi ngaphandle kokusebenzisa ibhlorho yaseTebetebe ukuwela umlambo uMzimvubu. Sinengxaki norhulumente wethu. Ikhona enye ibridge eyenziwayo kwalapha kulo mlambo ezantsi le ekuthiwa kusesilindile. Yenziwa ngezinto ekuthiwa ndanowazi iculvert noba zinto na boxes. I'm sure seyikumka kathathu, but ibudget yandiqonda uba ilungiselelwe laa nto. Ithi laa bridge ayizubakho kungoku sisiqikilana iphinde yemkana kulo nyaka futhi. Sisiqikilana into eshiyekile phaa. Besiyicela nje urhulumente xa ingasitshintshisela senzele ibridge apha ephakamileyo futhi because uMzimvubu uzala ngolona hlobo and njengobona nje ngoku sothatha ngohlobo ngathi awukho apha abantu balapha bawuwela ngokunje kanti lamanzi manintsi uzala kakhulu. Ibridge nje masingayenzela ngokukhawuleza ingasincedisa kakhulu kule ndawo. Baninzi abaphulukene nobomi babo bewela ibhlorho ezinobungozi. Umama kaAkhona ubuyele kwindawo apho umntwana wakhe waphulukana nobomi bakhe. Zabuya zaphuphuma ke iinkumbulo zomntwana wakhe. Siyazibuza ukuba urhulumente uyawude azokhe nini iziseko ezisemgangathweni eziquka ibhlorho neendlela. Khona ukuze umama kaAkhona nabemi beli bangaphinde babe sezintlungwini kwakhona. Kwisiqendu sesibini kwezi veki zizayo. Abo bangenazo ibhlorho babhenele kwezinye iindlela ukuzama ukuwela umlambo uMzinhlafa.